hey sayixabana into no bhutakakha ngoku sesizotshata guys. I think two months before sichate sasesilwa oko sometimes utata kwakufuneke angenelele yabo kukwenqoba asoze ndiyilibale guys endingasoze ndiyithethe akatha noba ndingamfilisela kuthiwa yithethe ingxabano abasaxabana hey kwafuneka ngenelele ii-families lapho ileta seyile ekhaya sixabanela into emuncu very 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 muncu mamela ke eyokugqibela into yasixabanisayo. I think it was a day before ilobolo. Yes, a day before ilobolo. Ubudaka uyandifowunela uthi kuthiwa ucela after umtshato ukhuphe i-nails, ukhuphe i-lashes, uthenge iteki. Mamela, uthenge iteki oTomi. Yabazo oTomi abe bamnyama ofutheki onontobeko zona kanye. Ndithi ke mna ke ngoba kutheni hayi khange sitshiwe isizathu mntwana khange sitshiwe isizathu oh Jesus lelay khange sitshiwe isizathu but kuthiwa ndikuchazele kaloku abantu balapha ngabantu basezilalini and ngabantu abadala. Ndithi uyazazi uba ii-lashes zenziwa ngeeglow, uyayazi uba ii-nails zenziwa ngeeglow. Xa mna after umtshato kufuneke ndizixhwithile, that means uba on Monday ngalaa mini ndiyonikezwa igama because ayilo tsiki zange nditye tsiki mna. Yes, kusenziwe emsinam. Ngalaa mini ndiyonikezwa ngalo igama. It means okokubana mna ndizobe ndingaboni emehlweni, iminwe yam izobe ibuhlungu because ndixhwithe izinto. Now guys, abantu around me like umakhulu wam usisachuma nobani they were like no, just compromise for izintsuku wethu Amila usephayana and then uzawuphinda manje you will have all the time yokwenza ezi lashes nezi nails. But you know guys, laa nto leyana iyasixabanisa. Oh, ndiyambhalela imessage ndithi uba ubunditshatela uba ndibe ngumagogo. Hayi keke uba ubunditshatela uba ndingumagogo bengumagogo apho ndizoyimela loo nto. Funeka ndikhuphe ii-lashes mna nentototo. Kutheni ungakwazi undimela? If awukwazi undimela kwifemeli yakho kwangoku koba njani xa sesitshatile? Tell them now uba unkosikazi wakho akazukwazi ukwenza izinto because unditshate ndinazo ezi zinto. Why na kufuneka ndizenze umntu endingenguye? Ndikhuphe ii-lashes, ndikhuphe ii-nails, ndinxibe ooTomi. Basekhona kooTomi basathengiswa eshop ooTomi. Yo, andiyazi guys, I don't know, but I think mhlawumbi kunoba wathetha nefemeli yakhe or whatever, but zange ndiphinde ndive ithethwa loo nto mna. After umtshato ndandiqonda uba ndihleli ndilinde umntu azothi doncule ezo lashes, doncule ezo nails. No one said anything. Kwangalaa mini yonikwa igama ndaya ngeweave ndathwaliswa iqhiya, ii-edges zazikrobile because benditshata previous day guys, benditshata kuyaunderstandeka, ii-lashes zise-on ziphayana. But into ndifuna uthetha ngayo kokubana mna I am so grateful, ndiyazibulela that from the get-go zange ndizenze umntu endingenguye, because into endidikayo ngozenza umntu ongenguye ekuhambeni kwexesha uzovela lo mntu unguye. Kutsho kuthiweni ke ngoku utshintshile, kanti ayonto ubutshintshile, that was not you. Mna into if andi-understandi, even nawe xa sewucacisa kum andi-understandi and ayindiphathi kakuhle, asivisisani ngayo, uyayinyanzela apha kum, even though I do not understand it, I am not gonna do it. That is my character. Make me understand. Le nto uyithethayo andihlukumezi na in any way. Ne? Ayikuhlukumezi wena, nam ayindihlukumezi. Then if ayindihlukumezi mna, I can compromise. But if iyandihlukumeza and indibeka kwi-position where I have to be someone I am not, well, I'm not gonna do it. Ndayenza isaqala loo nto leyo. Ubudaka into yokuqala bafuneke ayifunde ngam leyo. So even with into yokuhida is-status, utata, which is now utata Zala, ndiyam-upgrade. Utata kwafuneke ndimnantsike ndimkhuphe from ukumyutha kwezi-data zam because before bengaziboni izi-data zam, bendimhayidile, ndabeka umhayida, ndamveza kwezi-data zam, ndabaveza abazali bomyeni nam kwezi-data zam, so that they see, number one, uba ezaa zinto zithethwayo xa uyalwa guys,
zininzi, one of them being kufuneka ungabi natshomi ezingatshatanga. Number 2, kufuneka unxibe a certain way ngoku ungumfazi. Naxa upha iilokhwe zakho man, kwathi umtshato uunique, axokwa xa kutshoyo. I think nabantu abadala I had to show them, okanye kwakufuneka beyazile uba umtshato wam awufani nowabo. If bona kwabo umtshato umntu wathi asongena kwafuneka enxibe iziketi kuphela, andizinxiba iziketi kuphela, ndiyayinxiba ibhlukhwe ndiyayinxiba 2 weeks, I think kwaku 2 weeks okanye just kodwa few days after ndikhululile onke la majerumane ndandinxiba iibhlukhwe zam, and I posted on my status so that bathini babone ndingazenza umntu ondingenguye, ndidibane nam ngoku ndifuna uloko ndinxiba ilokhwe ndithente. Obviously xa ndisiya emzini ndizonxiba a certain way, but bayazi uba xa ndisesikolweni, xa ndihleli nomyeni wam ndiyazinxiba iibhlukhwe. And ayonto ndayenza ndedwa leyo, even koba kuthethiwe ebhayisi ngoku uyalwayo uphanqoma ndiyaniva ne. But ezi zinto ndizohamba ndithini ndiyozithetha nomyeni nam, because unfortunately anditshatanga naba bantu bathethayo. Umtshato ngowabantu ababini and unique. I went to my husband, I was like, kuthiwa I should not have friends ezingatshatanga. What do you think about loo nto leyo? He was like, oh, you know what, anangxaki nawe. I feel like iza kudepressa loo nto leyo uba all of a sudden ngoku utshatile you have to find new friends ezitshatileyo nazo. And ii-friends zizinto ezizenzekelayo ngokunokwazo. So uzothini ngoku xa ubuyela esikolweni, umzekelo uzohamba ukhangela phaa ekhampasini abantu abatshatileyo all in the name of you must not be friends with people abangatshatanga. Ubukade usenze i-assignment noSharifa, uklikha noSharifa, uunderstandana noSharifa, uzobayeka ngokoSharifa because funeka ube nee-friends ezitshatileyo. Ayenzi sense kum loo nto okwenkosi. But just know uba kukhona izinto engenokwazi uzithetha kubo, kukhona izinto eningazo-understandana kuzo nabo ngoku, but andiboni ingxaki, continue being friends with abantu ubuzitshomi nazo. Thank you. I'm glad khange ndivele ndimamele laa nto leyana phayana ndiqale ndeza kuwe. And then saza kwinto yesinxiba, baby, kukho laa nto yesinxiba ibithethwa phaa, kuthiwa funeke ndinxibe iilokhwe ndingaphinde ndibonwe ndipitseke ebhlukhweni, kwathini. What do you think about that? My husband was like, sithandwa sam, mna nxiba ngalaa ndlela ubunxiba ngayo, but obviously kufuneka kubekho i-adjustments ezithile ngoku because you are now married. However, I'm not gonna tell you ndithi susinxibe esaa sketi sakho ubukade usinxiba, suyinxiba ibhlukhwe yakho thile. Nawe uzozibona xa ujongile esipilini uba I am no longer comfortable kwinto ethile, andisekho comfortable kwinto ethile, kanjalo. And guys, that happened. I remember bendithenge inantsika ii-leggings, ii-two-piece leggings, ndiyazithanda kakhulu. So xa ndizophuma, as I was looking at myself, I am so uncomfortable. Ndiqhelele unxiba ii-leggings netop okanye ne-crop top nento, but I was uncomfortable to a point uba ndazikhulula. I told uSharifa because sasizithenge sonke aba tight, ndathi kubo, guys, bendimnxibile lo tight ndamkhulula because I was uncomfortable. I think kufuneka ndimnxibe ne-shirt that's overlapping and then kanjalo bendingasekho comfortable. So guys, nyani I think kule 2 minutes ndisemtshatweni ndiyibona every day uba umtshato awufani, and I think that is something ekufuneka siyi-understandile, especially thina as young wives, because imitshato yethu ikwi-social media. So mna mhlambe ndizabona uba umyeni kaMbali is comfortable with ukwenza i-OOTD, ndifuna uyenza nomyeni nam. Guys, I know umyeni nam unjani. I know my husband akafuni uvela ekamereni. He tries sometimes because akafuni laa nto yoloko engathi akenza izinto endizithandayo, akathini enze. Xa sezimamele sibukele ivideo before I post, is like, yo, njengoku ndizibukeleyo ayindimani, andiyithandi le video, cela undikhathe baby. I understand him. He doesn't mind ukundithatha i-content mna. He doesn't mind being in the background, athethe noba senza story time, part 2 of my lobolo what. He doesn't mind uvakala kwi-background, but akathandi uba nemveze. And if bekuthiwa uyathanda, maybe ngeziqalele i-account yakhe ndidibane naye seyenayo i-account already. Mhlambe ngokuya kuhamba ixesha, I'm not gonna force it kuye, uzoya naye aqomba, oh okay mandiye, but andinokumfanisa all because umyeni kabani uyayenza into ethile. Why can't you do it? It applies to yonke into, guys. It really applies kwezo zinto ezo. The sooner we understand okokubana umtshato wakho awufani nowomnye umntu, the better. Because mhlambe abanye abafazi, you see them wearing oshoti, ibham short, and you're like, ubani nje u-10 yena. No,
ngowakho lo.